Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa, nkauj muam Hmoob sawv daws hmov thiab tshua na. Hnub no kuv yuav rov los tham txog tus tshuaj qe zeb ntawm no. Tus tshuaj no ces ib tsoom phooj ywg sawv daws yeej hu xov tooj tuaj tias nws yog ib tug tshuaj nyeg los yog tshuaj qus. Tus no ces nws yeej yog ib tug tshuaj nyeg Hmoob ib txwm cog na. Lawv ib txwm cog tus tshuaj no ces nws lub kaum ib hlis ces nws tuag lawm. Ces zaum no lub kaum ib hlis ces nws tuag na, nws lub hauv paus qhuav li no lawm. Ces zaum no twb yog lub tsib hlis, hnub no twb yog 23 lawm, hnub no ces twb nws thiaj li nyuam qhuav tuaj hlav nplooj zoo li no. Tus tshuaj no ces nws hlav, nws ua cov nplooj dub dub zoo no na, qab nplooj dub dub zoo li no. Tus kav dub dub, cov nplooj mos ces thaum mos ces nws dub dub, thaum nws qhuav tuaj tus kaus liab liab muaj ntsis dub na. Ces nws zoo li no. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj qe zeb uas lawv ib txhia tsis paub ces lawv pheej tias yog tshuaj nyeg los yog tshuaj qus, muab tom hav zoov los los yog, ho yog los muab Hmoob cog no na. Kuv qhia rau sawv daws tias tus no yog ib tug tshuaj nyeg uas Hmoob ib txwm lawv cov laus txawj siv no ces lawv yeej cog. Kuv tus phauj nyob rau Xoom Mas ntawd nws muaj ib tug nqa Hmoob nyob pem Lais Cau Diam Npias nws tuaj, nws tuaj nqa tuaj ces nqa tuaj ib lub me me nyuam luaj nti taub teg xwb, nws tuaj nqa tuaj ces nws muab muag rau kuv tus phauj no, kuv tus phauj thiaj muab cog. Ces kuv txiv mob mob ces kuv mus ces kuv tus phauj thiaj tias kom nqa los kho kuv txiv no ces kuv thiaj nqa los. Yog no kho tau kuv txiv zoo ces peb sawv daws, kuv txiv thiab peb sawv daws yeej cog na. Yeej cog ces tej kwv tij neej tsa kuv muab tso rau saum huab saum cua no los sawv daws yeej pom yeej paub. Cov uas nyob rau Xa Pa Laus Qais ntawd los kuv kuj xa mus, xa ob zaug na. Ho cov nyob rau Lais Cau ntawd los kuv kuj xa mus ib zaug lawm, nyuam qhuav xa no na. Kuv kuj xa mus, lawv muaj mob ces raws li tus mob kuv hais ntawd ces lawv kuj kom kuv xa mus, kuv kuj xa mus. Ho cov nyob rau Inpais los kuv kuj xa mus ib zaug thiab. Ho cov nyob rau nram uas Mai Cau Hua Npeeg ntawd los kuv kuj xa mus na. Kuv kuj mus xa mus rau lawv kho, lawv tsev neeg los kuj zoo lawm thiab. Ho muaj ib tug tub nyob rau nyob rau pem Kws Nais Xeem Las ntawd los kuv kuj xa mus rau na. Kuv xa mus rau nws twb kho nws tus poj niam kuj zoo lawm ces tus tshuaj no nws kuj yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws. Yog tus tsis ntxim xwb ntxim nws yeej kho zoo na. Ib tsoom phooj ywg nej ho muaj tus zoo li no los nej ho coj mus siv na. Ho tsis muaj los nej ho hu tuaj kuv yuav xa tau tuaj raws li nej txoj kev xa tau ntawd thiab. Ces ib tsoom saib nej ho saib tus tshuaj zoo li no, tus no yog tsis yog teeb tsis yog dab tsi na, teeb mas nws ib sim neej nws tsis paub tuag na. Tus no yeej tsis yog qos tsov, yog qos dej dab tsi, tus no yog qos teeb uas tus tshuaj qe zeb tiag tiag xwb. Mas nws yeej zoo li no, nws tus tshuaj qe zeb no ces nws yeej zoo li no. Saib, nej saib nej ho coj mus siv na. Ho nej tsis muaj los hu tuaj kuv yeej xa tau. Vim tias yog nyob deb dhau mas xa tsis tau xwb, ho xa lub qos no xwb yeej xa tau na. Tawm deb npaum cas los yeej xa tau thiab mas yog cov tshuaj nroj ntsuab nrog lub qos no mas ntshe nws yog lwj mas deb mas ntshe xa tsis tau. Cov no nyob rau yav qab teb uas nyob rau nram uas Nghệ An ntawd lawv kuj hu hu tuaj thiab mas deb ntshe xa tsis tau. Mas ib tsoom phooj ywg nej saib tus tshuaj zoo li no ces nej coj mus siv na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Thov sawv daws ho cov nej nyuam qhuav los pom los saib los nej ho pab tiv tas thiab ho txhawb nqa kuv thiab. Los los nag no ces kuv mus nrhiav tsis tau tshuaj coj los qhia rau sawv daws, tshuav ntau yam tshuaj thiab kuv nrhiav tsis tau na. Hais li no xwb sawv daws ib tsoom phooj ywg nej ho saib es ho coj mus siv, ua tsaug, nyob zoo sawv daws.